Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab hmo no kuv tseem muaj caij muaj nyoog los mus tham dab neeg sab sij huam txuas ntxiv rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem mus li ib nyuag pliag zog tom ntej no thiab. Caw tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg txhua leej txhia tus los nrog kuv mloog zaj me no mus li ib nyuag pliag zog tom ntej no seb ho yuav muab tham coj mus xaus rau qhov twg thiab. Nyob li zaj ntawm no ces yuav hais txog yawg Txawj Lis tua tsov thiab no na. Muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg thiab yawg kuj hais tias tshwm sim nyob rau xyoo 1987 mus rau 88 ntawd thiab. Muab hais los mus kuj tsis tau ntev pes tsawg na. Tshwm sim nyob rau lub zos Naj Lab. Lub zos Naj Lab muaj neeg kuj tseem nyob coob kawg nkaus li thiab no na. Muaj ib tug yawg hu ua yawg Ntsuab Thaiv no. Ntsuab Thaiv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam tu nyuj sib nraus los yog tias nyiam cais heev nyuj. Nyob los muaj ib xyoo nyob rau thaum ntawd Ntsuab Thaiv txawm hais rau Ntsuab Thaiv cov me nyuam hais tias, Ob, cov me nyuam, kuv cov xwab nyuj no los yog cov nyuj zoo zoo xwb, ces peb mus xov ib lub tshav nyuj uas yog hais tias nws nyob nws ib qho, muab cov phaw coj mus cais rau ib qho, mam li xaiv cov maum uas kub zoo zog kub zoo zog coj mus cais phaw xwb kom tau cov me nyuam kub zoo zoo xwb. Thaum Ntsuab Thaiv hais li no rau cov me nyuam, cov me nyuam hais rau Ntsuab Thaiv tias, Ab txiv, kav liam los mas, tso rau ntawd muaj rau sawv daws thiab. Tab sis Ntsuab Thaiv tias, Ub, tsis tau ho, kuv cov heev nyuj sib nraus no ces kuv tsis kam poob pub cov noob no rau leej twg li. Ces nej kav tsij nrog kuv tso peb mus xov ib lub nyuag tshav nyuj, tsis dav dav heev los kom txaus li 10 tawm tus heev nyuj nyob rau hauv. Tus maum twg kub zoo no ces peb mam li coj mus cais rau cov phaw no xwb ces kom tau cov me nyuam kub zoo xwb. Ntsuab Thaiv txawm hais no rau cov me nyuam, ces cov me nyuam los kuj tsis pom qab hais tias yuav hais li cas thiab rau qhov tias yawg yog txiv lawm, yawg hais li ntawd ces yuav tau ua li yawg hais thiab. Ua li los ua li los mas es koj yuav mus xov rau qhov twg? Ntsuab Thaiv thiaj li taw tes ntawm lawv lub zos Naj Lab ntawd rau pog sab tid mas muaj ib lub nyuag hav tauj hav nqeeb. Thaum ntawd mas yeej tsis tau muaj neeg muaj tshav nyuj li na, tsuas tso nyuj ua ke rau hauv zej hauv zos es nyias mam xov nyias laj kab liaj laj kab teb xwb. Thaum no ces lawv txawm sib tham li no ces tau ob peb nyuag hnub tom qab Ntsuab Thaiv thiaj li mus tho kev ncig. Tho kev ncig nyob rau ib thaj tsam uas lub nyuag roob tauj roob nqeeb ntawd, mas mus ntawm lub nyuag zos Naj Lab no mus rau puag tim lub roob tauj roob nqeeb tid mas mus deb tsis tsawg thiab, ntshe mus kwv yees li ib xuab moos kev thiab no na. Nyob rau ntawm zos ntsia mas phab nyuag roob daj rhuv puag tid ntag, tab sis yog mus ces kem lub nyuag kwj ha nqis no rau puag hauv ces mam li nce no rau puag saud ces deb kawg li thiab. Mus thaj tsam li ib xuab moos, Ntsuab Thaiv niaj hnub tuaj mus tho kev ncig los tias tuaj mus tho kev yuav xov laj kab lawm ntag. Thaum yus tuaj mus tho kev tau thaj tsam li tias ntshe 10 tawm hnub ces thoob plaws tag nrho lawm. Ntsuab Thaiv thiaj li hais rau yawg cov me nyuam hais tias, Kuv twb mus tho kev tshab tag lawm, ces hnub twg nej khoom no ces nej nrog kuv tso peb mus txiav xyoob txiav ntoo xov laj kab tso yuav cab kuv cov phaw nyuj sib nraus coj mus cais rau puag tid. Cov me nyuam thiaj txawm tias, Ua li los ua li los mas, yog koj pes tsawg los yuav xov xwb ces peb mus xov tsuag tsuag rau koj tsam yuav los mus xyuas liaj xyuas teb ua liaj ua teb. Thaum no cov me nyuam thiaj nrog Ntsuab Thaiv mus xov Ntsuab Thaiv lub laj kab nyuj ntawd. Nrog Ntsuab Thaiv mus xov tau thaj tsam li ntshe yuav yog li 10 tawm hnub twb yuav luag txog tog hli los tias twb tog hli nyo ntawd mam li tau Ntsuab Thaiv lub vaj nyuj. Thaum xov tau li no ces Ntsuab Thaiv zoo siab tshaj plaws li lauj. Ntsuab Thaiv hais rau cov me nyuam tias, Zaum no mas kuv cov noob nyuj sib nraus tsis poob rau leej twg li lawm lauj. Leej twg xav tau npaum li cas los yog tsis rho nyiaj muas ces kuv tsis kam li lawm na. Ntsuab Thaiv ces mam li los mus cab yawg cov heev nyuj sib nraus mus tso rau puag tid. Thaum Ntsuab Thaiv cab cov heev nyuj sib nraus mus tso rau puag tid ces tib co mas rog rog tas zog xwb lauj. Muab nim no cov maum uas kub zoo zog kub zoo zog cab coj mus cais. Thaum ntawd ces Ntsuab Thaiv cov noob nyuj nrov nrov tas zog lauj. Thaum no Ntsuab Thaiv yeej muaj thaj tsam li xya yim tus 10 tus mas cov nyuj tsib rau xyoo tsib rau xyoo es sib sib nraus xwb ntag no. Ces neeg tuaj mus taij yuav los yog tias tuaj mus thov noob ces Ntsuab Thaiv yeej tsis kam li ntag. Muag los muag kim kim tas zog ib iab tas zog neeg mas tus twg xav xav yuav mas thiaj tau xwb. Ho tus twg yog tias tsis tshua muaj nyiaj ces tuaj mus hais ces Ntsuab Thaiv tias tsis muaj nyiaj es tuaj mus tham nrog kuv dab tsi, twb tsis muaj nyiaj ces tsis tas tham nrog kuv li ntag no. Ntsuab Thaiv xa Ntsuab Thaiv zaj xwb, cov neeg txom nyem ces yuav tsis tau Ntsuab Thaiv cov noob nyuj sib nraus li lauj. Thaum no ces nyob los muaj ib xyoos, xyov ua cas muaj ib tug tsov los mus poob zoo rau zos Naj Lab no na. Ua cas nyob los muaj ib tag kis thaum ntawd Ntsuab Thaiv khiav khiav mus xauj nyuj tso yuav los mus ua teb. Thaum no mas twb yog lub niag nyas thaj tsam li ntshe 8 hli 9 hli los los nag ntawm no na. Ntsuj Thais khiav khiav mus xauj no ua cas tsis pom ib tug heev nyuj lawm. Ntsuj Thais nrhiav txog qhov twg los yeej tsis pom li, thoob tag tsis pom li. Thaum xub thawj mas tias mus ib pliag los yuav mus ua teb no, tab sis yawg twb tsis ntim mov li, yawg xa ib hnub tsaus ntuj ntais yawg mam los txog tsev. Thaum yawg los txog tsev ces yawg los hais rau yawg cov me nyuam tias, Ua cas tsis pom kuv ib tug heev nyuj lawm? Tus ntawd mas yog tus loj thaj tsam li 5 xyoos no tsis pom, neeg tuaj taij taij yuav tsis kam ntshe neeg tuaj nyiag lawm los cas lauj. Ces ua no na, tag kis nej sawv daws mus pab kuv nrhiav tso, peb mus nrhiav seb puas pom no na. Lawv thiaj pw ib hmo tag kis, Ntsuab Thais cov me nyuam thiaj li nrog Ntsuab Thais lawv sawv daws mam mus nrhiav. Lawv mus nrhiav ces xawv li liam rau ub rau no, tshawb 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 mus pom ib txog kab, tsov twb los muab tos. Tsov twb muab cab ua nws kab mas to tog rau pem roob lawm lauj. Thaum ntawd Ntsuab Thais ib tug me nyuam pom thiaj li khiav thiab qw rau Ntsuab Thais tias, Txiv, tuaj pem no. Ntsuab Thais thiaj li mus txog, yawg thiaj tias, Txoj kab no, tsov twb muab koj tus nyuj cab no rau puag pem lawm. Thaum zoo li ntawd ces lawv sawv daws mam li taug rawv txoj nyuag kab ntawd mus rau puag pem ncov roob. Thaum mus txog rau pem, tsov twb muab nyuj noj tag, tshuav tej nyuag tes taw taub hau pawg pes lug rau ntawm teb lawm xwb ntag. Thaum zoo li no ces tsis pom qab ua li cas li, tsuas pom ob txwm kub xwb, qhov tseem ceeb tshaj plaws. Ntsuab Thais yeej ntsia tsis taus lawm ntag, mob siab los mob siab, hlub tus nyuj los hlub ua luaj li. Chim rau tus tsov los ua cas chim tag npaum li thiab, tus nyuag tsov no ua cas yuav mus heev tag npaum no li. Ib nyuag tug xwb nws tom los yuav cav tsis pluag, tej zaum nws noj tag tus no nws yuav khiav lawm lauj. Teb chaws no ib txwm twb tsis muaj tsov na, ntshe lam los tom ib nyuag tug xwb kav liam. Tseem rov qab los rau puag tim tsev no lawm. Ces twb los nyob nyob tau thaj tsam kaum tawm hnub kuj tsis muaj tsov los tom lawm thiab no na. Ua cas rov qab nyob los muaj ib hnub thaum ntawd Ntsuab Thais rov qab mus saib yawg cov noob nyuj, rov qab mus txog ua cas tsis pom ib tug lawm thiab. Tus ntawd mas yeej yog ib tug seeb seeb es Ntsuab Thais mus txog thaum twg ces yeej khiav los caum Ntsuab Thais ncuj nciav, ces Ntsuab Thais pub qos ntoo rau xwb no na. Ua cas thib no Ntsuab Thais mus txog cuab pes tsawg los cov mam dhia nroo ntws los, tab sis ua cas tsis pom tus ntawd los li lauj. Ntsuab Thais txawm poob siab tias, Ab, tsis yog tsov rov qab muab tom lawm thiab los ua cas tsis pom los li. Ntsuab Thais thiaj li nrhiav tsuag tsuag ntawd rau puag pem ntav zaj roob no, mus txog pem ces tsov twb muab kwv ua nws kab to tog luag puag saum ncov roob thiab lauj. Thaum no ces Ntsuab Thais thiaj li lawv qab mus ntag, ib leeg xwb los lawv qab mus nrhiav ntag. Mus nrhiav npaum li cas los nrhiav ntawd rau puag saud ces mus txog tsov twb muab noj tag lawm thiab. Thaum no Ntsuab Thais tsis zoo siab li lauj, tsov tom ob tug lawm ntag. Khiav los mus txog puag tim tsev no los sab laj rau cov me nyuam ces cov me nyuam tias, Ua no no txiv na, yog tias tsov ua npaum ko lawm ces kawg peb mus zov seb puas pom los, yog tias pom los ces muab tua xwb tiag. Ces cov me nyuam thiaj li npaj phom thiab lawv thiaj li npaj tuaj mus ua ib lub lawj zov no na. Mus ua lawj zov tab sis nws tsis paub tias tsov los thaum twg cia li niaj hmo mus pw zov. Niaj hmo mus pw zov npaum li cas los ua cas tsis los li thiab. Zov zov tau thaj tsam 15 16 hnub ib tog hli ntau no, tsov tsis los li ntag, lawv tsis tau tua li. Thaum no ces lawv thiaj xav hais tias tej zaum ntshe nws noj ob tug no tag nws khiav lawm. Ua cas lawv nyuam qhuav rov qab los mus tsev los mus nyob tau thaj tsam li plaub tsib hnub, Ntsuab Thais rov qab tuaj mus xauj xwb ua cas tam sim rov qab pawv ib tug lawm thiab no na. Ua cas tus tsov no yuav mus paub tag npaum li. Tam sim rov qab pawv ib tug lawm thiab, tus thib peb lawm ntag. Rov qab nrhiav mus txoj kab qub, nrhiav mus qhov qub, tsov twb rov qab kwv coj mus noj tag, tshuav tes taw taub hau tej txwm kub pov pawg lug ntawd thiab xwb. Ntsuab Thais npau taws heev, rov qab los qhia rau cov me nyuam tias, Ub, tsov rov qab los tom dua ib tug lawm thiab. Seb nej cov me nyuam yuav ua li cas? Cov me nyuam rov qab kwv phom rov qab mus pw zov. Thib no mus zov thaj tsam li ib hlis kiag tsis los li thiab ntag, niaj hmo niaj hmo pw zov. Tsov yeej tsis los li lawm thiab ntag, npaum nkaus li paub li thiab. Yeej khiav li, yog yuav los ces ib hlis no yeej los dhau lawm. Lawv nyuam qhuav rov qab los tsev hmo ntawd kiag xwb, tag kis Ntsuab Thais rov qab mus twb tom kiag ib tug lawm thiab ntag no na. Ua cas tam sim tom kiag tug ntxiv lawm thiab, tus thib plaub lawm ntag. Ntsuab Thais ces npau taws li npau taws xwb lauj, caum qab mus txog nrhiav mus txog twb muab noj tag, tus tsov no mas tus tsov loj heev, tsis pom qab hais li lauj, tsov tom heev heev ces thaum no cov me nyuam mus zov tsis tau tua li lauj. Ntsuab Thais thiaj li hais rau hauv lub zej lub zos Naj Lab, seb leej twg muaj peev xwm mus tua tau tus tsov, Ntsuab Thais muab ib tug nyuj sib nraus rau no na. Rau qhov tias Ntsuab Thais cov heev nyuj yuav tag lawm, muab tom lawm peb plaub tug no, cov uas neeg tuaj muab nqi ib tug no tsib rau choj tsib rau choj, Ntsuab Thais tsis kam muag no na. Thaum no muab sib tham sib tham los mus, Ces leej twg los kuj hais tias tsis kam tua li, ntsuab thaiv phem dhau lawm thiab tus tsov no tsis tau pom dua ib tug tsov ntse npaum no thiab. Xyoo 1950 60 no mas thiaj hnov tej laus hais tias muaj cov tsov uas keej keej xwb ua cas tam sim no twb yog 87, 88 lawm ua cas tseem hnov hais tias muaj cov tsov li no thiab ces lawv kuj ntshai thiab lauj. Lawv kuj tias tsuas hnov tej laus hais dab neeg xwb ua cas thiab no pom kiag ntawm qhov muag. Es tsov yuav mus ntse tag npaum li zov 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 tsis los, yus los tsev kiag lawm mam los, es yog ua li cas tiag tiag lawm. Ces lawv kuj ntshai thiab lawv kuj tsis kam mus zov. Thaum no ces Ntsuab thaiv pab txiv tub mus xwb ntag no lauj. Mus zov ces yeej niaj hmo niaj hmo mus pw zov lauj, zov zov tau ib tog xyoo tsis tom. Thaum no ces lawv thiaj xav tias ua cas los khiav lawm ntag, lawv los tsev kiag hmo ntawd xwb rov qab los tom kev tug uas rau xya xyoo, heev nyuj laus heev nyuj sib sib nraus kub liab ploog li tej laus hais. Tau ob hnub tom qab Ntsuab thaiv mus txog ces pawv kiag tus phab ej nyuj ntag lauj. Ntsuab thaiv mas chim tsis chim npuaj hauv siab nrov poog tiag, niag tsov tom dab niag tsov tom xuab na ua cas yuav mus phem tag npaum no li. Muab kuv cov heev nyuj sib nraus tom heev tag npaum no ntshe nws yuav tuag xwb lauj. Thaum no ces Ntsuab thaiv los mus txog tsev ces Ntsuab thaiv tso xov nraws rau ob cag ob ncig ntag no lauj, rau tej zej tej zog uas nyob ze rau thaj tsam ntawd seb leej twg muaj peev xwm mus tua tau tus tsov ntawd no ces Txawj Thaiv muaj ib tug heev nyuj sib nraus lawm ntag. Thaum no ces Txawj Thaiv tso xov nraws lauj, tuaj mus rau ob cag ob ncig thaj tsam ntawd. Muaj ib yawg hu ua Txawj Lis no. Txawj Lis mas yog tus neeg muaj hnub nyoog ntshe 50 xyoo, twb yuav laus li Txawj Thaiv los twb laus li Txawj Thaiv nyob thiab. Txawj Lis mas yog tus neeg uas luag tej laus hais tias muaj neem, los yog hais tias nws txawj txawj tej khawv koob uas ua rau tej tsiaj ntawd rov qab los muaj neem no na. Txawj Lis thiaj li hnov txog Ntsuab Thaiv cov lus uas tshaj xo tshaj tuaj mus nrhiav thiab cov neeg leej twg txawj tua. Thaum no ces Txawj Lis thiaj li khiav khuav tuaj mus ntsib Ntsuab Thaiv. Thaum Txawj Lis tuaj mus ntsib ces Txawj Lis thiaj txawm hais rau Ntsuab Thaiv tias, Ab Ntsuab Thaiv, hnov neeg zej zog hais tias pem koj lub tshav nyuj puag pem, tshav nyuj phaw puag pem, tsov los tos tos koj cov heev nyuj es koj yuav kom leej twg mus tua tau koj muaj ib tug noob nyuj sib nraus no, koj hais tiag los dag, tus luaj li cas? Ntsuab Thaiv thiaj tias, Yawg Txawj Lis lauj, kuv yeej hais tiag tiag ntag na. Yog hais tias leej twg mus tua tau ces kuv muab kiag ib tug heev nyuj sib nraus ntag. Kuv cov heev nyuj ces muaj thaj tsam li xya yim tus na, los mus rau 10 tawm tus yog laij cov loj cov me. Tab sis tsov yeej muab noj lawm tsib rau tus no ces tsuas tshuav li peb tug los yog plaub tug lawm xwb, tsis coob lawm. Yog hais tias koj muaj peev xwm mus tua tau los yog koj paub tias leej twg tua tau lauj no ces koj pab mus hais rau lawv kom lawv tuaj tua, yog koj txawj tua no los koj kuj ho pab mus zov seb tua puas tau, es kuv tau los muab ib tug rau koj lauj. Thaum no ces Txawj Lis thiaj tias, Yog li ntawd wb mus saib koj cov heev nyuj sib nraus seb koj yuav muab tus twg tiag tiag. Ces Ntsuab Thaiv thiaj li coj kiag Txawj Lis mus saib ces yog cov nyuj mas tshuav li plaub tug heev nyuj, tib co thaj tsam li 5 xyoos 4 xyoos lawm xwb, cov 6 xyoo 7 xyoo tsov tom tag lawm, cov 4 xyoos 5 xyoos uas nto plaws nto plaws nyuj xwb. Thaum no ces Ntsuab Thaiv thiaj txawm hais tias, Kuv tsis hais tus twg li ntag, plaub tug no koj xaiv seb koj nyiam tus twg ces kuv muab kiag ib tug rau koj, tsuas seb koj tua puas tau xwb ntag. Txawj Lis thiaj li mus xav xav, Txawj Lis nyiam ib tug thaj tsam li 5 xyoos no, Txawj Lis tias, Yog kuv tua tau ces koj muab tus no kuv ntag los as? Ntsuab Thaiv tias, Tua tau ces muab rau koj ntag. Thaum Ntsuab Thaiv thiab Txawj Lis nkawd tham li no tag ces Txawj Lis thiaj tias, Yog li ntawd ces wb nrhiav hlua khi. Nkawd thiaj li tau mus nrhiav kiag tau ib txoj hlua coj los mus khi kiag tus nyuj ntawd coj los mus khi kiag rau ntawm ib tsob ntoo. Nrhiav kev txwj laus neeg mus ua nim no pov thawj tib si tias yog tias Txawj Lis tua tau, muab kiag tus ntawd rau Txawj Lis ntag. Ces nrhiav tau peb tug laus neeg tej kev txwj kev laus hauv zos coj mus ua pov thawj tib si lauj. Thaum li no tag ces Txawj Lis thiaj tias, Yog li ntawd Ntsuab Thaiv koj mus rau tim tsev, txhob nyuaj siab na, kuv mam saib xyuas tus nyuag tsov no. Thaum no ces Txawj Lis kwv ib rab 15 teg os, Txawj Lis kwv ib rab 15 teg ces yawg thiaj mus rau puag pem roob lawm. Thaum yawg mus txog rau pem roob ces yawg mus yos yos rau yawg hneev taw tsov, seb puas pom nyob rau qhov twg ces yawg mus pom ib qho ces tsov tsuj thaj tsam li tias ntshe plaub tsib hnub dhau lawm. Txawj Lis thiaj li mus ua kiag ib lub nkuaj na, Txawj Lis tsis nyob rau saum ntoo, Txawj Lis hais tias nyob rau saum ntoo dab qhuas tsis pom, ua nkuaj nyob rau hauv av no xwb ntag. Txawj Lis khawb tsuag tsuag ib qho txij nkaus li hauv caug no. Txawj Lis ntov kiag cov ntoo uas luaj nkaus li thoob luaj nkaus li tsu no, plaub tsib yav coj los sib khaum kiag rau saud xwb ntag. Ces Txawj Lis pw rau hauv av xwb ntag no lauj. Txawj Lis ua tsuag tsuag khawv koob neem coj los mus tso plhuav rau tus hneev taw no ua rau nplooj coj los npog xwb ntag lauj. Txawj Lis ua tsuag tsuag ib co khawv koob neem coj los mus npog tag nrho cov hneev taw tsov no ces Txawj Lis los mus nyob kiag rau hauv lub qhov taub cov ntoo teem ntawd na, Txawj Lis los mus pw kiag rau hauv. npaj kiag rab phom thiab ntsia ntsoov rau tod xwb ntag no lauj. Tib pliag zoj tsis tau lig li ntag, thaj tsam li 3 moos tawm yuav luag txog 4 moos no xwb, suab tsov ces nqov nphawv nphoo pem roob los ntag no lauj. Suab tsov nqov nphawv nphoo pem roob los ces thaum no Txawj Lis paub kiag tias tsov los lawm ntag lauj. Txawj Lis mas yeej tua ntau tus tsov los lawm ces Txawj Lis tsis ntshai li os. Suab tsov nqov nphawv nphoo pem roob los ces Txawj Lis npaj hlo phom thiab ua zoo zoo ntsia ntsoov rau ntawd lawm xwb ntag. Tib pliag zoj xwb tsov ces los txog ntua rau ntawm cov hneev taw ces qhov muag cu ciav rau ub rau no ntag no lauj. Qhov muag liab ploog ho qhov muag cu ciav rau ub rau no ces thaum no Txawj Lis rau ntua rau nruab tso tib teb rau ub nws nrov nkig nkuav ces tib plhaw tuaj no lauj. Tib plhaw tuaj tab sis mas Txawj Lis ho muab cov ntoo loj loj coj los sib teem rau saud ces tsov kuj dhia tuaj tom tsis tau Txawj Lis. Tib plhaw tuaj ces teb cov ntoo ntawd ua nws co qig txoog dhau plaws Txawj Lis ntawd nrad ua nws rov qab npaj los rab phom, tsam nws ho tsis tau tuag nws dhia rov qab nrad los. Tos nco ntawd xwb ces sis rov qab vij voog vij voog nrad los tshwm plaws ntawd Txawj Lis tib zaj phom ces tus tsov mam li faib thiab hlo rov qab rau nrad lawm. Thaum no Txawj Lis paub kiag tias zaum no raug lawm lauj, tuag li lawm tus tsov no. Nrov nrov ntsiag puag nram kwj ha nrad lawm ces Txawj Lis thiaj li mam li tawm hauv lub nyuag nkuaj hauv los mus, ces yog mam li maj mam taug rau cov kab ntshav ntawd nrad. Taug rau cov kab ntshav ntawd txog puag nram kwj ha no tuag tib tug tsov mas ub loj tsis loj tuag tib pob rau puag nram kwj ha ntawd ces thaum no Txawj Lis khiav ceev nrooj puag tim tshav nyuj los rau puag tim zos no ces los mus txog tim no ces tsaus ntuj zuag. Ntsuab Thaiv tias Txawj Lis, ua cas koj los ntxov npaum no koj tua tau los tsis tau na? Txawj Lis muab cov nyuag ntshav tsov muab txi txi rau rab phom rau nim no yawg Ntsuab Thaiv saib tias Ntsuab Thaiv, koj sim saib cov ntshav no xwb las, muab txi txi ntsis phom no lawm ne. Ntsuab Thaiv tsis ntseeg, Ntsuab Thaiv tias lam hais kab, koj nim tua tua tsov ntxov npaum no. Yawg Txawj Lis tias tiag tiag lauj, tua tuag lawm puag tim kwj ha tid, tag kis muaj dab tsi kuv mam coj nej peb mus saib. Ib hmo kaj ntug tag kis thiaj li hais cov kev txwj kev laus thiab tej nais npab nyob rau hauv zej hauv zos uas lawv mus ua pov thawj ntawd nrog rau Ntsuab Thaiv thiab Txawj Lis nkawd mus. Txawj Lis yeej hais rau Ntsuab Thaiv tias coj me tub me nyuam mus ev nqaij tsov na no ces lawv yeej coj me tub me nyuam tib si mus ev nqaij tsov li lawm. Thaum lawv sawv daws mus txog rau puag tim tshav nyuj ces Txawj Lis mam li qhia lawv tias puag nram kwj ha nrad, lawv sawv daws mus txog nrad ub tuag tib tug mas loj tsis loj lauj. Thaum no ces lawv yeej tsis tham dab tsi li lawm, tsuas yuav li raws lus cog tseg xwb. Ces Ntsuab Thaiv yeej tias koj cab koj nyuj mus no, ho nyob li tus tsov ces lawv muab faib, ho nyob li Txawj Lis ces nqaij tsov Txawj Lis tsis yuav li ntag, Txawj Lis cab kiag heev nyuj sib nraus ces Txawj Lis xa ua nws nplaim tsaus nti los rau puag tim zos lawm xwb, zoo siab tas tas li. Ces txij kiag li ntawd los Ntsuab Thaiv cov nyuj thiaj li tsis muaj tsov los tom lawm, thiab thaum ntawd Ntsuab Thaiv cov nyuj thiaj li rov qab pib vam. Tab sis Ntsuab Thaiv twb ho faib tau ib tug rau Txawj Lis lawm ces Txawj Lis coj los mus ces thiaj li vam. Txawj Lis thiaj li coj mus yeej tau noob thiab ces Txawj Lis lawv thiaj li muaj noob nyuj sib nraus ib yam li Ntsuab Thaiv lawv thiab no na. Ces nyob li txoj no no los kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg txij li no. Es tsoom me kwv tij sawv daws vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws mloog tag lawm, nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Yog li ntawd peb mloog zaj no xaus lawm los thov nej txhob maj tawm thiab peb ua ke nraim mloog ib txog tom ntej uas yog txoj kuv yuav piav txuas ntxiv no thiab. Nyob li zaj no kuv yuav los tham txog tsov tom Vam Leej saum roob huab ncua no na. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg sawv daws, los peb sib cog koom kev lom zem nrog rau txoj me no mus txuas ntxiv ib nyuag pliag zoj thiab. Txoj dab neeg lawv tias qhov kev tshwm sim tsov tom Vam Leej no mas twb tshwm sim xyoo 1964 lawm no na, nyob rau lub zos Av Nplaum. Muaj ib tug yawg hu ua Vam Leej no. Vam Leej yog ib tug tswv zos nkhaus tshaj plaws li. Leej twg tuaj mus ham los Vam Leej yeej tsis kam tsis pab li ntag. Thiab yam twg yog Vam Leej xav tau lawm, ces yuav tsum tau ua li Vam Leej hais xwb, yog leej twg tsis ua li Vam Leej hais, ntes yuam cai tas zog, yus tsuas yog tus coj lawm xwb ces yus ua ywj yus siab xwb ntag, tsis pub kom leej twg ua tshaj yus li. Nyob los muaj ib zaug muaj ib tug hu ua Txawj Nchai no, Txawj Nchai muaj ib tug nyuj mus noj noj ib tug kwv tij cov nplej. Tus kwv tij ntawd mas paub tsis zoo tias yog npe hu li cas lawm, tab sis Txawj Nchai tus nyuj no ces yog ib tug maum nyuj phem phem tsoog tsoo laj kab tas zog li, mus noj tus kwv tij ntawd cov nplej heev heev tas zog. Tus kwv tij ntawd twb hais rau Txawj Nchai ob peb zaug lawm tias kom Txawj Nchai muab Txawj Nchai tus maum nyuj ntawd cais mus rau lwm qhov, los yog hais tias kom Txawj Nchai muab tus maum nyuj ntawd khi lab xwb, rau qhov tias noj nws cov nplej dhau lawm xov laj kab zoo npaum cas los tsoo thiab nws dhia ua nws nto plaws nto plaws laj kab xwb ces thov Txawj Nchai thiab. Txawj Nchai tsis quav ntsej li, Txawj Nchai kuj yog tug neeg phem tsawv thiab. Muaj ib zaug tus nyuj no dhia dhia laj kab ces tus kwv tij no txawm mus cuab hmuv xyoob qeeg no ces mus mag, nws dhia mus npuj hmuv xyoob qeeg ces tus maum nyuj no tuag lawm lauj. Txawj Nchai mus foob rau tom Vam Leej. Txawj Nchai nqa ib choj nyiaj coj mus xiab Vam Leej ces ob thaum no lawv nyuj dhia noj yus nplej nyob hauv yus vaj ntag, mus sib hais ces Vam Leej txiav npluav kom tus kwv tij no cia li them rau Txawj Nchai xwb. Tus kwv tij no tias tsis tau, kuv cav tsis yog tsis tau hais, kuv yeej hais ntau zaus rau Txawj Nchai lawm kom Txawj Nchai cia li ceev, yog tsis ceev kuv cuab hmuv rau tuag lawm los kom Txawj Nchai txhob hais. Txawj Nchai yeej hais tias kom txawj ua li cas los yeej meem ua, kuv thiaj li cuab hmuv rau nws dhia mus npuj tuag lawm xwb. Qhov no nws txhoj nws puab thiab kuv twb hais rau Txawj Nchai lawm ces li cas los kuv tsis them li ntag. Vam Leej tsis tau li ntag, txiav npluav kom them ces them xwb, tsis them ces plaub ntug yeej hais tsis tas, ntes yog coj mus kaw xwb los coj mus tua pov tseg xwb. Yog tus neeg dwb thiab phem heev li no. Hais mus hais los lawv nyuj noj yus nplej na es yus tseem tau them mus nyuj tib si thiab tuaj qaug yus tshaj plaws. Yog ces chim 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 thaum no yog ua tsis tau txoj twg yog cia tau them ib choj thiab 10 kis rau yawg ntawd no lauj. Tab sis yog mus hlaw xyab hlaw ntawv rau tom qhov lawv sib hais plaub hais tias na, yog leej twg siab tsis ncaj tsis ncees txiav txim tsis ncaj mas kom tuag xwb ntag no lauj. Thaum no ces nais npab Vam Leej tau noj nyiaj lawm yawg kuj tsis quav ntsej li thiab ntag, kav liam nws ua nws ntag. Ces tus kwv tij no mus hlaw xyab hlaw ntawv tag ces lawv rooj plaub thiaj li tag, tias nws tau them nyiaj rau yawg Txawj Nchai no lawm thiab. Ces ua plaub rooj twg los yog tias lawv ntiav kiag nais npab Vam Leej, txawm lawv tua neeg kiag los lawv yeej yeej li lawm ho txawm li cas los lawv yeej yeej li no na. Nais npab Vam Leej mas yog tus neeg phem heev li. Ces nyob los muaj ib zaug, ob tug kwv tij no no mas yog kwv tij kwv npawg xwb, ib tug yog phauj tub ib tug yog dab laug tub, mus tham ib tug hluas nkauj no na, mus tham ib tug hluas nkauj ces ob thaum no tus hluas nkauj nyiam nyiam dab laug tus tub heev li lauj. Phauj tus tub no ces tsis tshua zoo nraug, dab laug tus tub ces zoo nraug tas zog. Tus hluas nkauj ntawd los ua cas phauj tus tub yuav mus nyiam tag npaum li tab sis tsis nyiam tus phauj tus tub, ho mus nyiam dab laug tus tub lawm ces nrhiav tswv yim muab dab laug tus tub tua lauj no na. Phauj tus tub tseem tuaj yaum dab laug tus tub hais tias, Npawg, mus tua nas ua si no na. Hais li ntawd ces nim no dab laug tus tub los kuj xav tias yog niag npawg xwb ces mus los mus thiab. No ces dab laug tus tub thiaj li npaj thiab nrog rau phauj tus tub nkawd ob leeg mus yaum tua nas ua si ntag. Thaum no mus txog ntua rau tim roob xwb, phauj tus tub yeej hais rau dab laug tus tub tias, Nawb npawg na, kuv nyiam tus hluas nkauj ntawd dhau tab sis tus hluas nkauj nyiam koj lawm ces kuv muab koj tua pov tseg kuv thiaj tau tus hluas nkauj ntawd. Thaum no ces nws yeej twb nkaus phom rau dab laug tus tub nraub qaum lawm no lauj. Tib phom tus nraub qaum no mus tab sis mas ho zoo qhov tias dab laug tus tub ib nyuag feem zog teb ntawm ib sab pwg pus tsis raug cov siab ntsws hauv. Dab laug tus tub vau nrov poog khwb rwg ntxiv rau ntawd ces thaum no phauj tus tub khiav ncaj qha los mus tsev lawm xwb lauj, tsis hais dab tsi li lauj. Dab laug tus tub tuag los tau thaj tsam li ntshe 2 los yog 3 xuab moos ntawd mam li rov qab hnov los, ntshav los hlob hlob ho tsis tshab sab tod thiab. Nws hnov los ces nws mam maj mam sawv mam mam nkag mam mam nkag los mus ntag no na. Tab tom muaj cov neeg nruab zej nruab zog lawv tuaj mus laij ua si los ua cas pom yawg nkag nkag los yog tib tug ntshav liab vog. Thaum no tus tub no mam li hais rau tias, Ob, nej pab kuv lauj, yog tias nej tsis pab kuv ces kuv kawg tuag lauj. Thiaj li mam nug ces nws thiaj mam piav txhua tsav txhua yam tag. Lawv tias, Ua li ntawd nej puas muaj tiag? Nws tias, Muaj tiag tiag lauj no ces lawv thiaj li mam muab yawg ntawd ev los mus tsev. Ev los mus txog tsev piav rau cov kwv cov tij cov laus tag nrho xwb ces ncaj qha muab phauj tus tub pav kiag no na. Lawv ncaj qha muab phauj tus tub khi kiag ces ob thaum no los mus sib hais lauj. Ces phauj lawv, phauj thiab yawg laus los yog cov neeg muaj nyiaj thiab ces lawv cia li mus ntiav kiag ob choj rau nais npab Vam Leej lawm thiab no na. Thaum no ces los mus sib hais rooj plaub ces ob sib hais mus sib hais los. Phauj tus tub mas yeej lees hais tias tau tua lawm ntag tab sis nyiam tus hluas nkauj dhau los yog dab laug tus tub ntawd tsis tso rau phauj tus tub ces tseem yuav tua ntxiv thiab ntag. Tsis hais mus hais los yuav muab tus tub no kaw los nais npab Vam Leej txiav npluav tsis pub li ntag. Tej no yog kev me nyuam yaus xwb, cav tsis yog cov laus, me nyuam yaus xwb thiaj li ua li ntawd xwb ces kom muaj ib tug nyuag npua los hu dab laug tus tub plig xwb ces tsum. Sib hais mus sib hais los ob, nais npab Vam Leej txiav npluav yog los tseem tsis yuav nais npab Vam Leej hais thiab, nais npab Vam Leej khi neeg xwb. Ua tsis tau li cas, thaum no nais npab Vam Leej txiav lawm ces yuav lauj, muab ib tug nyuag npua coj los hu dab laug tus tub plig. Cov kwv cov tij mas chim siab heev lawm lauj, tsov tom nais npab Vam Leej ntawd mas ib hnub twg mas nws tuag mas peb yeej tsis xauj tsis xyuas li ntag no na. Lawv kuj chim kawg rau nais npab Vam Leej thiab tab sis tsis paub ua txoj twg li ces kav liam lauj. Lawv muab tau tug nyuag npua thaj tsam li ob nyuag cheeb no tuaj hu dab laug tus tub plig xwb. Txij li ntawd los lawv thiaj li cem kom dab laug tus tub txhob mus tham tus hluas nkauj ntawd cia rau phauj tus tub. Tab sis mas thaum no ho tsis nyiam phauj tus tub li ces phauj tus tub mus tham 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 txog qhov kawg thab niam laib mus yuav nws txiv lawm. Phauj thiab dab laug thiaj li muaj kiag yeeb ncuab na. Txog rau thaum phauj tuag los dab laug tsis mus xauj, ho dab laug ho tuag no los phauj yeej tsis tuaj xyuas li lawm thiab no na. Ces nyob los muaj ib zaug ntag lauj, thaum no lawv txawm sib yaum mus laij hav zoov pem saum roob huab ncua. Thaum no cov kwv cov tij nyob rau hauv zej hauv zos hauv ces lawv yeej muaj phom txhua tes li, koj muaj ib rab kuv muaj ib rab, leej rab phom Hmoob xwb no na. Lawv sib yaum mus tua nas tua noog puag saum roob huab ncua. Lawv txawm sib tham li ntawd ces nais npab Vam Leej hnov, nais npab Vam Leej yeej laus tsawv thiab, tsam li tias ntshe yog 50 tawm xyoo lawm, txawm me ntsis mob ceg tawv tsawv ceg tawv tsawv ces mus tsis tshua tau kev lawm thiab no na. Tab sis ho nqhis nqhis nqaij thiab los nais npab Vam Leej tias yog nej kam no ces kuv caum nej mus, nrog nej noj nqaij nas ib ob hmo, nqaij tsiaj nruab nrag ib ob hmo mam los. Tias koj muaj mob ko taw koj mus puas tau mas? Nais npab Vam Leej tias tau kawg, nej kam no ces kuv nrog nej mus thiab. Ces lawv sawv daws kuj tias mus los mus los mas, yog tias koj xav mus ces mus sawv daws mus. Mus muaj thaj tsam li tsib leeg na, plaub leeg yog cov qhua, ib tug nais npab Vam Leej ces lawv tsib leeg os. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm tau tawm kiag hauv lub nyuag zos av nplaum hauv tuaj mus rau puag saum roob huab ncua. Tuaj mus li ib nyuag tav su kev ces txog rau puag saum roob huab ncua lawm. Thaum lawv mus txog rau saud ces lawv mus ua chaw pw no na, ua lub khaum tau lub pheeb suab loj tsawv tsawv thiab, nyob rau tej ntawd mas yeej muaj ntoo pawg pes lug. Ces lawv txawm mus tua nas no na, lawv txawm mus tua nas tau nas ntau ntau coj los pov pawg ua lug tseev mas tsis paub hais li lauj. Ces thaum no lawv noj hmo tag lawv sawv daws txawm pw. Ua cas pw los txog tag hmo xwb ua cas cia li hnov lub suab tsov nqov puag tim roob los no na. Ces nais npab Vam Leej xub hnov ua ntej. Nais npab Vam Leej txawm tsa tag nrho lawv plaub leeg tias ua cas hnov lub suab tsov nqov nqov puag tid los yog ua cas lauj? Lawv mloog mloog ces ua cas nqov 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 los ntsiag rau puag nram kwj ha. Ces lawv sawv daws kuj pw hmo ntawd ib hmo kuj tsis muaj dab tsi thiab no na. Ces los rau tag kis ntawd sawv ntxov lawv kuj rov qab mus tua nas tua noog ib yam nkaus li qub thiab. Tua nas tua noog ib hnub thiab los mus rau yav tsaus ntuj ntawd ces thaum yuav luag tsaus ntuj, nais npab Vam Leej txawm muab yog rab phom coj mus tua no ces xyov ua li cas nws tua nws li cas ces teb tawg nram qab ua nws ti nkaus nruab nrag lawm lauj. Tsis muaj phom lawm ces nais npab Vam Leej los ua zaub ua mov tos lawv lawm xwb lawm. Tsaus ntuj ces lawv los ua hmo noj tag ces lawv mam li nug nais npab Vam Leej tias nais npab Vam Leej tua dab tsi hauv ua ntawd. Tias tua ib tug qaib qus tab sis mas ntshe tsum tau nrov zog lawm los ua cas teb rab phom ntsoog tag li ntawd lawm. Ces lawv kuj tias ua li cas los kav liam los mas tsuav tsis raug koj xwb, mus txog tsev mam li kho phom xwb ces kav liam. Ces lawv ces nyias yeej muaj nyias rab xwb ces nyias tuav rawv nyias rab xwb ces lawv pw no na. Rov qab pw los txog tag hmo dua thiab ntag ua cas rov qab hnov tsov nqov nqov puag tim roob los no na. Hnov nqov peb suab nyob rau tid xwb ces cia li ntsiag to lawm ua cas tib pliag zoj cia li los nqov nphoo ncig lawv lawm ntag, ze thaj tsam li tias ntshe nees nkaum peb caug daj tod. Tus twg tus ntsej muag puas tag ces nyias tuav rawv nyias rab phom tshee tshee rau taws hlob hlob rau thaum no ces lawv sawv daws nce ntoo ntag, nyias nce nyias ntoo nyias peem nyias siav rau thaum no na. Plaub leeg ntawd ces nce kiag rau plaub tsob ntoo nyob ze thaj tsam ntawd ces tshuav nais npab Vam Leej lauj. Nais npab Vam Leej tias thov muab nej rab phom rau hauv no ua kuv luag muaj mob ko taw kuv nce tsis tau. Lawv tsis kam li ntag, thaum no nyias huav nyias siav, lawv xav txog qhov nais npab Vam Leej phem dhau ua dab tsi los nkaus nkauj thiab phem ces lawv tsis quav ntsej. Nais npab Vam Leej tias nyiaj kuv muaj ntau tom tsev, thov muab nej rab phom muag 10 choj rau kuv no los thaum no lawv hais tias tsis tau na, 10 choj los tsis npaum peb txoj sia ces lawv nyias nqa nyias phom nyias nce nyias lawm lauj. Nais npab Vam Leej nce tsis tau los mob mob ko taw ces ncaj qha rau tsob tod ob peb laum poob thav, mob ko taw li mob ncaj qha rau pem ob peb laum poob thav, ua tsis khwm lauj. Cov hluas zog hluas zog ces lawv nce nto plaws nto plaws ntsis, ho nais npab Vam Leej ces nyob tib tug tshee tsis tshee, suab tsov mas yeej nqov tsis tseg ncig pem ncig nrad ho kiv pes lees rau ub rau no li lawm ntag thaum no na. Tib pliag zoj ntawd xwb ces lawv nyob rau saud tsis paub xyov ua cas rau hauv li lawm lauj. Saib rau qhov cub cig cig ces pab tsis pom nais npab Vam Leej zaum hauv li lawm. Thaum no lawv sawv daws nyob rau saud ces lawv yeej ntshai kawg nkaus, nyias tuav rawv nyias rab phom taw ntshis los rau hauv no xwb ntag. Cas lawv nyob nyob kaj ntug pos pos kev lawv mam li nqis los txog, ub, nais npab Vam Leej xyov dua tog twg li lawm lauj, ntshav liab vog, pom rab nyuag riam poob rau ntawm chaw ntawd xwb tsis pom nais npab Vam Leej li lawm. Thaum no ces lawv sawv daws mam li nqis los txog ces lawv mam li mus nrhiav, ub, tog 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 mus rau puag tod, mus txog tod ces tsov muab nais npab Vam Leej noj tab noj plab noj hnyuv noj qhov muag noj tes noj taw mas ntxo pov pawg ua lug mus nkaus li neeg txhob txwm rho riam tsuav rau ntawd. Ntshai thiab cov hluas xwb ces lawv cia tias kav liam lauj, zoo li no nais npab Vam Leej phem phem puas chawj lauj, nws tuag no tsuas nws tuag nws thi nws qhov nws siab phem xwb. Cia li ncaj qha los rau tom chaw tom no mus txog tsev mam mus sab laj seb nws cov kwv tij hais li cas mam rov qab tuaj no na. Lawv cia li khiav vig vig voog voog thiab los txog rau puag nraum zos av nplaum no. Mam li los hais rau nais npab Vam Leej cov kwv tij ces lawv tias, nws tsov tom Vam Leej ntawd thaum nws ua nom nws phem dhau lawm, ces ntshe nws tuag los nws tsuas tuag thi nws txoj niag kev siab phem siab dub xwb es kav liam los mas. Lawv tsuas hais li no xwb, lawv yeej tsis qhuas yawg hlo li. Tus twg los yeej hais li, tus twg los hais li, ces cov niag mus ntawd los lawv kuj tias yog li ntawd ces kav liam thiab los mas. Thaum no tshuav niag npab vam leej poj niam ces nws chim chim siab nws mam li mus saib xyab ces lawv tias, Ob, koj tus txiv no mas ntshe nws muaj kev npam, nws tau siab phem siab dub, muaj neeg tsis zoo siab lawv tau hlawv xyab hlawv ntawv foom lawm. Nws tuag raws nws txoj kev npam xwb no na, tuag theej nws lub txhoj xwb vim qhov nws siab phem. Ces niag npab vam leej lub neej ces cia li los xaus rau saum lub roob huab ncua saud li lawm no na. Ces lawv thiaj li tias ua neeg nyob mas txhob ua li ntawd, npab vam leej xav txog kiag qhov sawv daws mus ua ke ces kuj xav pab, tab sis xav txog kiag qhov chim siab hais tias tua neeg kiag los yus tseem swb thiab no ces ob tsis quav ntsej kav liam nws tuag nws. Es ib tsoom mloog sawv daws, nyob li txoj no no los kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg txij li no thiab xwb, niag npab vam leej. Nyob zoo tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hmo no kuv tseem muaj caij muaj nyoog los mus tham dab neeg sab sij huam txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem mus li ib nyuag pliag zoj tom ntej no thiab. Yog li ntawd, nyob li zaj no kuv yuav los tham txog yawg hlob Ntxoov Tswb tua tsov thiab no na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv thov yaum coj caw tag nrho nej sawv daws los nrog kuv koom zaj me no mus seb yuav lom zem thiab ho yuav zoo li cas thiab. Nyob li zaj no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg thiab yawg kuj hais tias txoj dab neeg no tshwm sim nyob rau xyoo 1973 74 ntawd lawm thiab. Tshwm sim nyob rau lub nyuag zos lawv hu hais tias zos Hav Nqaim no na. Lub zos Hav Nqaim no ces nws muaj ib lub hav nyob rau ntawm lawv ntug zos ntawd tod nqaim nqaim tas zog, ces lawv cia li hu ua zos Hav Nqaim, zos Hav Nqaim no na. Thaum ntawd nyob rau lub zos Hav Nqaim no muaj ib tug yawg hu ua Ntxoov Tswb no. Ntxoov Tswb yog ib tug neeg uas hais txog kam laij hav zoov hav tsuag, kam caum kauv caum npua teb yeej keej kawg nkaus li thiab. Muaj ib zaug Ntxoov Tswb txawm mus taug ib tug npua teb no na. Tus npua teb ntawd los dhau ntawm lawv lub zos Hav Nqaim ntawd mus deb tsis tsawv no na, yeej caum kom tau tua li no. Ntxoov Tswb thiaj li tau taug mus ces taug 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 mus ob deb lawm lauj. Ib tav su dua kev lawm taug tsis tau li. Hneev taw ces yeej ntsiab ntso ua ntej lawm li ntag. Thaum no Ntxoov Tswb taug tsis tau ces Ntxoov Tswb txawm rov qab los mus tsev. Rov qab los mus tsev, los mus txog tsev mam li los mus khoob khuab dua, ntim txhu tso mam rov qab tuaj taug dua ntag no na. Thaum ntawd Ntxoov Tswb thiaj tau los tim tsev tim no, tab tom los mus npaj npaj hnab npaj txhuv tej no tso tag kis yuav mus. Ces Ntxoov Tswb ho muaj ib tug kwv hu ua Xaiv Nruas no. Xaiv Nruas tab tom tuaj cuv zos ntawm Ntxoov Tswb, Xaiv Nruas txawm nug Ntxoov Tswb tias, Ub, rau siab ntso npaj li ko na es koj yuav mus ua dab tsi os? Ntxoov Tswb thiaj li teb rau Xaiv Nruas hais tias, Ob, kwv Xaiv Nruas, tag kis no kuv mus taug tus npua teb loj los mus hla dhau ntawm peb qaum zos ntawd pais lawm. Kuv mus taug ib tav su dua no taug tsis tau, ces kuv los npaj txhuv tso tag kis tej zaum kuv yuav taug mus ntxiv no. Txawm hais li ntawd, ces Xaiv Nruas thiaj txawm tias, Ob, yog koj kam ces kuv kuj nrog koj mus thiab, koj puas kam? Seb puas mus xwb las, mus ces mus xwb. Tej kev yos laij hav zoov hav tsuag no mas tsis zoo yaum ib leej tug twg li. Yog koj hais tias koj mus npaj nra tag kis, cuab tib ntxo tuaj ntawm kuv no wb mus ntxov ntxov xwb los mas. Nkawd txawm sib tham li ntawd. Thaum nkawd sib tham li ntawd tag ces Xaiv Nruas thiaj tias, Ua li los ua li los mas, kuv npaj tso tag kis kuv tuaj ntxov ntxov rau ntawm koj no es kuv nrog koj mus thiab na. Kaj ntug tag kis, Xaiv Nruas twb npaj tau tib nra thiab Xaiv Nruas rau siab ntso tuaj rau ntawm Ntxoov Tswb tsev lawm ntag. Thaum Xaiv Nruas tuaj txog ntawd ces Ntxoov Tswb los yeej npaj tau tib yam nkaus ib leeg ib nra lawm. Tias npaj tau lawm tuaj mus ntag los na. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li tawm tuaj mus ces tuaj mus ib tav su dua. Ntxoov Tswb thiaj li mam qhia rau Xaiv Nruas hais tias, Nag hmo kuv taug tuaj txog qhov no. Ces Xaiv Nruas thiaj tias, Ua li los mas wb taug mus ntxiv seb ua li cas. Txawm rau siab ntso taug mus li ib nyuag pliag zoj li 2 xuab moos tom ntej xwb, hmo ntawd ces tus npua teb twb pw thaj tsam ntawd ces twb muab tshuam mas av liab ploog lauj. Nkawd mam li mus tsuag tsuag rau tom ntej ces tib lub zes npua teb ntsuab xiab, npua teb nyuam qhuav sawv tsheem dhau plaws tag kis no sawv ntxov lawm. Ntxoov Tswb thiaj hais rau Xaiv Nruas hais tias, Wb rau rau siab mus taug seb hnub no wb caum puas cuag na. Nkawd rau rau siab mus taug ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag, hnov tus npua teb ua nrov nrov no nram kwj ha lawm tab sis tsaus ntuj lawm lauj. Ces ob thaum no tsaus ntuj lawm tsis pom qab ua li cas lawm. Kav liam lauj, wb lam khooj rau qhov no ib hmos tso, tag kis mam li mus taug twb raws yuav cuag no ces ua cas los tag kis tej zaum nws yuav khiav tsis deb lawm no na. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj txawm tau pw rau ntawd. Ib hmos tag kis yuav kaj ntug, tseem hnov tus npua teb tshom tshom dawj dawj khauj khaum dawj dawj pob zeb cua nab noj nram kwj ha. Ntxoov Tswb thiaj zoo siab hlo tias tus npua teb tseem nyob rau nrad ntag Xaiv Nruas lauj. Tsuag tsuag ua tshais tsuag tsuag noj kom pom kev zog xwb ces wb yuav mus raws. Ua tshais noj tsuag tsuag ces pom kev dawb vog xwb ces nkawd mus ntag. Yeej tseem hnov tus npua teb mas tshom pob zeb mas dig dig dawg dawg nram kwj ha li ntag no lauj. Thaum ntawd ces Xaiv Nruas thiab Ntxoov Tswb nkawd ob leeg thiaj maj mam ua tib zoo xauj, xauj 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 mus txog rau nram kwj ha tus npua teb. Tseem rau siab ntso rhom cua nab tshom khauj khaum noj raws nyuag dej ntawd nce toj rau puag pem. Nkawd ob leeg thiaj li maj mam taug mus txog ntua rau pem ces tus npua teb tseem tab tom rau siab ntso rhom mas ua nws pob tw ces pov rhawv rhees rau ub rau no li ntag no na. Thaum ntawd Ntxoov Tswb thiaj li rau ntua yawg rab 15 teg rau tib teg nram no mus ua nws tus npua teb dhia nrig nphau ntsos no na. Tus npua teb teb plhaw rov qab los rau sab tim uas nkawd tuaj pw tim no, tab sis sab tim no mas lam cum zog thiab tsag ib nyuag qis zog, khaub ces dam tsij tsuaj rov qab nce los sab roob tim no lawm lauj. Nkawd ob leeg thiaj xav kawg tias npua teb dhia rov qab los sab tim no lawm, ces ua li cas los npua teb yuav tsum los mus tuag rau sab tid lawm lauj. Nkawd ob leeg txawm taug ceev nrooj los mus ces ntshav ceev liab vog liab vog liab vog los mus li lawm ntag. Thaum no Ntxoov Tswb thiab Xaiv Nruas nkawd ob leeg rau siab ntso taug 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 los mus txog ib lub kwj ha, ces txawm tsaus ntuj lawm thiab lauj. Thaum no li cas los nws yeej sab lawm ces tag kis mam rov qab tuaj taug, nkawd txawm sib tham li ntawd. Ces nkawd txawm rov qab los saud los rau nram nkawd lub chaw pw nram no. Ces nkawd thiaj li los khooj ib hmo nram no tag kis kaj ntug, es nkawd cov nra rov qab nce toj nrad rau puag saud ntxees rau lub kwj ha sab nraud. Thaum nkawd rov qab tuaj mus txog sab kwj ha sab nraud ces nag hmo tus npua teb los mus haus dej hauv tus kwj ha hauv, ces ntshe txham dej ces mob dhau lawm ces txham dej ces tus npua teb twb tuag rau hauv lawm lauj. Thaum ib tag hmo yuav kaj ntug ntawd ces txawm muaj ib tug tsov los mus pom. Tus tsov twb ho los muab tho plab hnyuv noj tag lawm thiab lauj. Thaum no Ntxoov Tswb thiab Xaiv Nruas nkawd pom li no ces tsis paub ua cas li lauj. Cas twb cia cia siab taug tag mus no, tus nyuag tsov no tseem los muab noj li no lawm thiab, ua cas yuav mus npau taws tag npaum no lauj. Nkawd ob leeg txawm sib sib tham li ntawd tag ces nkawd tias kav liam, tsov twb muab noj li no lawm ces tsis zoo noj lawm, wb rov qab rau puag saum roob saum mus pw rau saud, wb mam li mus ntaus tswv yim seb yuav ua li cas. Nkawd thiaj li tau es nkawd ob lub hnab rov qab nce los rau puag saum ncov roob saum no, los mus txo nra saum no thiab los mus pw saum no sib khoob khuab ces Ntxoov Tswb npau taws heev li. Ntxoov Tswb thiaj txawm tau hais rau Xaiv Nruas hais tias ua no mas Xaiv Nruas, tsov los noj lawm ua no, li cas los ib chim tsaus ntuj yuav tsum rov qab los xwb ces wb muab ib rab phom coj mus caws rau hauv. Muab rab phom coj mus caws rau hauv tso ib rab ces wb nqa coj los ua luag wb los pw rau saum no no na. Ces Xaiv Nruas thiaj txawm tias ua li los ua li mas, koj tua phom nrawm zog ces cia koj rab, es kuv tua phom tsis tshua nrawm thiab kuv rab yog phom cuaj lub suab ces muab kuv rab no coj mus caws. Ces Xaiv Nruas rab no mas rab phom luas neeb ces muaj muab zog ntawd na. Ces nkawd thiaj li nqis ceev nrooj puag saum roob no rov qab mus txog rau puag hauv tus npua teb hauv. Nkawd thiaj muab kiag tus npua teb ntawd tu kiag ob peb txoj hmab coj los muab tus npua teb khi khov khov rau ntawm lub hauv paus ntoo ntag. Tau khi tau khov khov li no ces nkawd mam muab Xaiv Nruas rab phom coj los mus cab kiag sab rau ces nta loo tsom ncab ncab piv kiag tias tus tsov los ces teb nruab tso ntag no na. Thaum nkawd caws li no tag ces nkawd nce rov qab rau puag saum laj roob uas yog saum nkawd lub tsev pheeb suab mus pw rau puag saud lawm. Thaum nkawd mus txog rau puag saud ces tsuas paub tias los pw saum no mloog seb ib chim es puas hnov phom nrov li cas, puas ntxim puas yuav khw xwb ntag no na. Tib nyuag pliag zoj nyuam qhuav tsaus ntuj zuag ntuj sib faib sia kiag xwb, ua cas tam sim no rab phom luas neeb hauv nrov tib teg mas muaj zog tas tas puag hauv tuaj li lauj. Nrov poog hauv tuaj ces thaum no nkawd ob leeg zoo siab twj ywm tias, Ub, rab phom cuaj lub suab ntawd txhais lawm ces li cas los tsum tau hauj lwm xwb xwb li lauj. Nyob rau hmo ntawd mas nkawd tsis tsaug zog li, npaj nti khuj khuav maj mus saib seb tus tsov no yuav loj mus cas ua cas txawm los noj nkawd tus npua teb lawm thiab no na. Ces nkawd pw ib hmo sib tham sib tham sib tham ib hmo kaj ntug. Thaum no ces nkawd mam li nqis puag saum lub ncov roob saud rov qab los rau puag hauv lub kwj ha. Thaum nkawd nqis los mus txog rau hauv lub kwj ha ces rab phom teb tus tsov, tab sis mas ntshe thaum no tus tsov khoov mus rub tus npua teb tawv tawv ces tus tsov tseem pliab siv zog rub ces rab phom yaws zog lawm. Tus tsov dhia ua nws ntshav liab vog ntawd raws kwj ha nce toj rau pem lawm thiab lauj. Thaum ntawd Ntxoov Tswb thiaj txawm tias, Xaiv Nruas, mus thau koj rab phom los, thau koj rab phom los wb rov qab mus taug ntxiv ntag no na. Ces thaum no Xaiv Nruas thiab Ntxoov Tswb nkawd thiaj li txawm taug ntxiv mus thau kiag tau Xaiv Nruas rab phom ces nkawd maj mam raws lawm xwb na thaum no na. Paub kiag tias yog tsov lawm ces maj mam raws seb tus tsov no khiav rau qhov twg lawm tias puas tuag tsis tuag no ntag no na. Taug taug mus ces thaum nkawd taug mus ib nyuag pliag zoj, nkawd yeej ntshai kawg thiab mas mam mus mam xauj mam mus mam xauj lawm xwb ntag no. Xauj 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 tsis muaj dab tsi ces maj mam mus ntxiv. Mus ib pliag zoj hnov nrov nrov pem lawm ntag no. Pom tus tsov mas tshiav tej nyuag khaub tej mas loj ntsha li li ntag. Thaum no Ntxoov Tswb thiaj hais rau Xaiv Nruas tias, Xaiv Nruas na, koj rab phom ko ntshe nws raug yaws zog lawm los cas, wb muab cuab siab zog lawm, raug yaws zog lawm los cas. Saib cov ntshav no mas ntxim li yog ntshav puag saum caj qaum, rau qhov tias nws los mus tshiav cov khaub puag saud thiaj lo xwb, cov qab plab tsis lo li. Ces ua cas los tej zaum nws tsis tau sab heev, wb mam mam taug mam mam muaj xab tib na. Nkawd txawm sib tham li ntawd ces nkawd mam mam mus txog rau pem toj ces Ntxoov Tswb txawm rov qab hais rau Xaiv Nruas tias ua no, wb sib faib ib leeg mus ib sab kwj deg, wb txhob ob leeg mus ua ke li no. Tsam ces hais lo lus phem yog tias nws tig rov qab los ces wb sib pab tsis tau. Xaiv Nruas thiaj li hais rau Ntxoov Tswb tias ua li los mas, ib leeg mus ib sab thiab mam mam koj los mam mam xauj kuv los mam mam xauj, muaj dab tsi los wb yuav tsum sib pab na. Thaum no nkawd taug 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 ntawd pem ces ua txog pem ces muaj lub tshav dej siab siab lawm lauj. Thaum no tus tsov mus tws kev rau ntawd ces tus tsov cia li mus pliab rau ib lub pob zeb ntawd no na. Muaj lub nyuag pob zeb sawv siab thaj tsam li txiv neej yawg no loj luaj ib lub txaj no los mas, luaj ib lub txaj sawv rau kis nram hav zog no ces kiag pem ces ua tsag dej lawm. Tus tsov cia li mus pliab kiag rau sab pob zeb ntawd lawm lauj. Thaum no ua cas Ntxoov Tswb thiab Xaiv Nruas nkawd mus txog nram no nkawd mus xauj ces xauj tag qhov twg los tsis pom li. Phab pem ces yeej pob zeb dawb paug rau puag saud lawm, dej ces ntws vij voog vij voog puag saud los. Tab sis mas ua cas tsis pom tus tsov li, tsis tim hais tias tus tsov nce tau phab pob zeb ntawd rau puag saud kab los yog ua cas. Ntxoov Tswb thiab Xaiv Nruas nkawd mas xauj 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 ntev no na. Ntshe ze li 20 30 nas this thaum no Ntxoov Tswb nkawd xauj tsis pom ces Ntxoov Tswb txawm hais rau Xaiv Nruas hais tias, Ab Xaiv Nruas, ua cas tus tsov no nws twb raug phom li no tsis kav tias nws yuav khiav tau deb lawm na. Koj nyob twj ywm, kuv mus keeb hneev pem seb puas pom na. Ntxoov Tswb txawm hais li ntawd. Ntxoov Tswb muab Ntxoov Tswb rab phom yeej tso rawv pem hauv ntej thiab pawj rawv hab tsam lam pom no. Yawg xauj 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 sab tod tuaj, yawg mam ntsia kiag ntawm pob zeb ntawd nws yog tib tug tsov mas pliab qis tsis qis rau ntawd twb pom ob yawg tuaj nrad tuaj twb pliab npaj yuav dhia rau ob yawg ntag no tab sis tseem deb zog. Pom kiag Ntxoov Tswb ces tib caw qia tuaj ces Ntxoov Tswb tib zaj phom tam sim ntawd rau. Ua nws tus tsov ces quaj tib suab nrov mlaug no tuaj mus ntag no. Thaum no Ntxoov Tswb txais yeej ncaj kawg nkaus thiab tab sis mas tsis raug chaw tuag. Tus tsov cia li tib plhaw tuaj mus ces Ntxoov Tswb tib pliab ces tus tsov dhau plaws tod ces tus tsov cia li xa vij voog ntawd rau nce kiag phab nyuag ua nim no hav tsawb liab ntawd hav nplooj ntse ntawd rau puag saud lawm lauj. Nyob rau ob sab ntug dej no mas muaj hav tsawb liab hav nplooj ntse xwb os. Cia li xa nrov kij kuag kij kuag kij kuag kij kuag no rau puag saud lawm. Thaum ntawd Ntxoov Tswb mam sawv tsees los mos mos qhov muag mam saib no, tib kab ntshav mas liab vog raws los cov niag hav nplooj ntse ntawd puag saud lawm thiab lauj. Xaiv Nruas thiab koj tua puas tuag los tsis tuag? Ntxoov Tswb tias xa kab hav nplooj ntse ntawd rau puag saud lawm Xaiv Nruas, los wb yuav mus taug. Thaum ntawd ces Xaiv Nruas thiaj li los kiag nrad los ces los saib kiag cov hav nplooj ntse ntawd phab ncej toj ntawd saud ces ua tsis paub hais li lauj. Ntxoov Tswb txais ces teb plab ua cov hnyuv tawm tag nrho lawm na. Yeej pom cov hnyuv zuag zuag tej nyuag nplooj hmab nplooj ntoos sua sua tej qho tej qho lawm. Thaum ntawd ces Ntxoov Tswb thiab Xaiv Nruas nkawd mam li taug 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 ntawd rau puag saud ces tus tsov no hnyuv tawm tag thiab tus tsov sab heev lawm lauj. Tus tsov ntawd mus nkaum kiag rau ntawm ib lub hauv paus tsawb. Tus tsawb ntawd mas loj no, tsawb laus laus, tsawb loj luaj nkaus li ib lub khub loj no na, ntim kiag rau ntawd. Ntxoov Tswb thiab Xaiv Nruas nkawd taug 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 mus txog ntua tshuav kiag li ib dag. Thaum no tus tsov paub kiag tias nkawd tuaj ze ze lawm lauj, tus tsov mam li sawv tsees tam sim ntawd no. Nkawd pom sawv tsees ces Ntxoov Tswb ua ntej no. Ntxoov Tswb los kuj yog tus neeg tua phom nrawm nrawm thiab no. Tus tsov sawv tsees Ntxoov Tswb thiaj li tib zaj phom rau, thaum no tus tsov ntog vij voog pem los no. Nqis nqis hav mas npaum nkaus li nce ntuj thiab xwb no koog ntawd na. Tus tsov cia li ntog vij voog vij voog no pem los ces ua rau Xaiv Nruas thiab Ntxoov Tswb nkawd mas faib hlo rau ob sab. Tus tsov ntog nqis hav ntawd rau puag hauv rov qab puag kwj ha ua nws txoj kab mas to tog cuag dov cav dov pob zeb rau puag hauv lawm lauj. Thaum no ces mas tias, Ub, yog tias nws tseem los mus khawm tau wb thiab ces ntshe wb nrog nws dov no hauv ces wb tuag lauj. Ntxoov Tswb tias, Ub, ua cas tus tsov no yuav mus them tag npaum no li? Twb tua npaum no phom los cas nws tseem tsis tuag thiab, yog ua cas lawm lauj? Nkawd ob leeg thiaj li tias, Yog li ntawd ces wb mam raws kab nyuag nqis hav, nws txoj kab no rau hauv ua li cas los nws yuav tsum sab xwb xwb li lawm. Nkawd ob leeg thiaj li mam raws txoj kab ntawd los mam ua nchiav taw, tsis pub nrov li ntag, los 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 puag saud los rau hauv no mas deb lawm na, rau qhov tias ib phab roob kiag lawm ne. Ces nkawd mam li nqis puag saud los txog kwj ha no, ces tus nyuag tsov ntawd tuag tsa tes tsa taw rau puag kwj ha, puag hauv kwj ha hav dej puag hauv cov nyuag pob zeb hauv no. Nkawd mam li los mus kuaj ces tus tsov mas tib zaj phom ntawd plab nws hnyuv tawm tag nrho, thiab teg ob yawg caws ces teb saum nqaj qaum no cov lag nqaj qaum ces tu tag nrho. Tab sis tshuav tus pob txha ho tsis dam ces nws thiaj tsis tuag yaws zog lawm, ces lawv thiaj khiav los mus tau npaum li ntawd no na. Thaum no ces ob yawg tab tom pw thawj dej ntawd thiab ces ob yawg cia li tuam pheej suab tsuag tsuag rau ntawd, cia li muab tus nyuag tsov no qha kiag rau ntawd. Muab tus tsov no phais tsuag tsuag qha kiag. Thaum muab tus tsov no qha tag ces Ntxoov Tswb thiaj txawm hais rau Xaiv Nruas tias, Xaiv Nruas, Koj nyob twj qhov no kuv mus yos raws dej no puag saum tsag dej puag saud seb puas muaj npua teb los mus tshom qhov twg thiab no na. Xaiv Nruas thiaj li rauv taws cov yawg nqaij tsov ntawd, ho Ntxoov Tswb thiaj li mam nce lub niag phab tsag dej ntawd rau puag saud tsis siab pes tsawg ne. Nto puag saud ces yawg mam li raws ntawd pem no, tab tom pom tib pab npua teb npoj tab tom los mus xawb kaus tsawb noj thiab los mus haus dej. Ntxoov Tswb thiaj rau ntua rau ib tug npua tsib cheej tib teb rau ua nws, tus npua ces cia li tuam tuam ntawd lawm. Ua cas nyuam qhuav hnov Ntxoov Tswb mus dhau plaws pem ib nyuag pliag zoj li peb plaub caug nas this twb hnov phom nrov pem lawm. Thaum phom nrov li no tag ces ua cas tib pliag zoj xwb ces Ntxoov Tswb muab dov los no na, muab dov puag saum tsag dej kig kloog no rau pem. Ces ua rau Xaiv Nruas poob siab tag tias tsis yog Ntxoov Tswb los nplees pob zeb poob los cas lauj. Xaiv Nruas thiaj li khiav khiav mus xauj no cas tus npua teb poob los ntej ho tsis pom Ntxoov Tswb nyob qhov twg. Ib pliag zoj Ntxoov Tswb mam li lug lug sab tod nqes los txog Ntxoov Tswb tias, Ub yawg, koj twb tuaj txog lawm los? Xaiv Nruas thiaj tias, Kuv tuaj txog lawm mas kuv xav tias ntshe koj nplees pob zeb poob no, koj dov npua teb xwb los yawg? Ntxoov Tswb thiaj tias, Kuv dov npua teb xwb, muab nws luag mus lawm nram chaw. Nkawd ob leeg thiaj li sib pab muab luag los rau puag nram chaw nram no. Thaum nkawd luag los txog nram chaw no nkawd thiaj li muab coj los qha ntxiv tus tsov. Ces ub, thaum no Ntxoov Tswb thiab Xaiv Nruas nkawd ob leeg xwb nkawd ev tsis tau lauj. Nqaij tsov los ntau, nqaij npua teb los ntau, nkawd muab qha. Tau li ib ob hmo qhuav ces mam li tso Xaiv Nruas rov qab los rau puag nraum zos nram no. Mam los hais poj niam me nyuam thiab hais ib ob leeg kwv tij ntxiv thiab rov qab mus nrog Ntxoov Tswb thiab Xaiv Nruas nkawd ev cov nyuag nqaij ntawd los no na. Thaum nkawd ev cov nqaij ntawd los tag ces nkawd thiaj li mam muab coj los sib piav sib piav. Tus phooj ywg no ib tug muj nws thiaj li hnov, ces thiaj li ho qhia rau tus phooj ywg no tias tua tsov li cas li cas thiab. Tus phooj ywg no thiaj ho muab qhia tuaj rau kuv na. Ces nyob li zaj no no los kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg txij li no thiab xwb. Es kuv thov ua tsaug rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej sawv daws pab txhawb nqa los txog lub sij hawm no. Es txawm li cas no los zaj no xaus lawm los peb txhob maj tawm thiab. Peb ho sib cog mloog zaj tom ntej mus li ib nyuag pliag zoj ntxiv thiab seb zaj tom ntej ho yuav muab tham coj mus xaus rau qhov twg thiab ntawm peb sib cog mloog zaj uas kuv yuav tham txuas ntxiv thiab yom. Yog li ntawd zaj me no kuv yuav los tham txog tsov tom niam Vaj Kuab, Vaj Kuab thiaj li tua tsov thiab no na. Thov yaum coj caw tag nrho nej sawv daws los nrog kuv mloog zaj no mus txuas ntxiv los yav tom ntej seb ho yuav muab tham coj mus xaus rau qhov twg thiab zoo li cas. Zaj dab neeg no tshwm sim nyob rau xyoo 1979 mus rau 80 ntawd. Thaum ntawd nyob rau lub zos Haj Kawb txawm muaj ib tug yawg hu ua Vaj Kuab no. Vaj Kuab txawm mus yuav tau ib tug poj niam los. Ces Vaj Kuab tus poj niam no no ces khib khib Vaj Kuab tas zog na. Tsis hais yog yuav mus dab tsi li ntag, mus koom kwv koom tij, tsis hais mus dab tsi txoj hauj lwm twg txoj kev twg los niam Vaj Kuab yuav tsum nrog Vaj Kuab mus xwb xwb li mas thiaj tag. Yog hais tias Vaj Kuab tseem mus ib leeg thiab rov qab los txog tsev, ces yuav tsum muaj teeb meem xwb xwb li. Mus txoj kev twg los Vaj Kuab thiaj li coj nrog nraim. Mus txoj kev twg thiaj li coj nrog nraim. Ces zaum twg Vaj Kuab mus los es Vaj Kuab tsis coj ces los txog tsev, teeb meem yeej tsum tshwm sim xwb xwb li ntag no na. Los yog tias yuav tsum muaj teeb meem sib cav sib ceg nyob rau hauv lub cuab yim neej nkaus nkaus xwb li. Yog li ntawd ces mus txoj kev twg los Vaj Kuab thiaj li tau coj niam Vaj Kuab uas nrog nraim tas mus lub neej xwb. Txhua txhua txoj kev txhua txhua zaus mas yuav tsum tau coj niam Vaj Kuab nrog xwb, yog tsis li ntawd mas yeej tsis tau li. Txawm muaj ib zaug lauj, txawm muaj ib zaug muaj ib co kwv tij thiab Vaj Kuab lawv txawm sib tham hais tias lawv mus yos tua nas tua noog rau puag tim ua nim no roob Zawm Kom no na. Lawv mus tua nas tua noog rau puag tim roob Zawm Kom, lawv txawm sib tham li ntawd. Thiab no lawv txawm mus lawv lawm no na. Niam Vaj Kuab yeej hais tias niam Vaj Kuab yuav nrog Vaj Kuab mus, tab sis Vaj Kuab hais tias koj txhob mus, kuv nrog cov kwv cov tij lawv mus xwb. Thaum twg yog tias kuv thiab koj wb no ces wb mam li mus. Tej zaum zoo li no kuv nrog cov kwv cov tij mus ces koj nyob twj ywm. Mus tim hav zoov xwb yeej tsis muaj nim no hluas nkauj los yeej tsis muaj chaw mus ua si qhov twg li. Es koj ua niam los koj ho ua siab loj thiab. Vaj Kuab txawm hais li no ces Vaj Kuab txawm nrog cov kwv tij lawv mus tua nas tua noog rau puag tim roob Zawm Kom lawm. Thaum Vaj Kuab lawv mus, lawv mus laij tau ob hmo lawv kuj tua tau nas noog thiab tus puav nyuag tsiaj loj, kuj ev leeg tau ib niag nra ev los mus tsev thiab no na. Thaum lawv ev nqaij los mus txog ces txawm nias los mus nyias tsev lawm. Vaj Kuab los mus txog tsev ces niam Vaj Kuab yeej tsis xauj tsis xyuas li ntag. Vaj Kuab hais rau poj niam hais tias, Koj niam, kuv twb tua tau nas noog lawm, tsam ntsis ob peb hnub no ces nej cov niam tub twb tshaib tshaib plab lawm. Koj kav tsij los muab cov nqaij nas nqaij noog, cov nqaij kauv nqaij npua teb tej no seb nyiam noj yam twg, es muab ib qho coj los mus ua rau cov me nyuam thiab sawv daws noj. Thaum no niam Vaj Kuab yeej tsis quav ntsej li ntag, tsuas hais rau Vaj Kuab hais tias, Koj tsuas nrov koj mus nrhiav koj ces koj tu koj, koj ua koj noj koj xwb, ho nyob li ntawm peb ces peb lam noj zaub noj ub noj no los kav liam peb. Niam Vaj Kuab yeej hais li no xwb ces niam Vaj Kuab rau kiag lauj kaub rau hauv. Vaj Kuab tsuas xav tias ntshe niam Vaj Kuab zoo siab mus muab nqaij coj los ua noj lawm, tab sis mas Niam Vaj Kuab ces hau tib co zaub ntsuab xwb ntag. Hau cov zaub ntsuab no siav ces nws xav tias ntshe hau zaub tsuag tej xwb, ua cas nws cia li rau mov lawm nws yeej tsis quav ntsej li. Yog li ntawd Vaj Kuab thiaj mam rau dua lauj kaub muab cov nyuag nas cov nyuag noog coj los mus hau. Hau tau rau coj los rau ntawm rooj los niam Vaj Kuab yeej tsis sab ib diav li. Cov me nyuam tus twg yuav noj los niam Vaj Kuab rho qws thiab rho khauj tsiav, chua diav tsis pub noj Vaj Kuab cov nqaij li ntag. Ces ua thaum no Vaj Kuab thiab niam Vaj Kuab nkawd sib hais sib hais tsis sib haum xeeb, tau sib hais mus txog ntua rau cov kwv tij tau kho nkawd ib niam txiv no. Thaum cov kwv tij kho nkawd ob leeg tag ces cov kwv tij thiaj li tias, ua li no na Vaj Kuab na, yav no lawm tod, koj yuav mus txoj kev twg koj yuav mus ib yam dab tsi los koj yuav tsum tau coj koj tus poj niam no nrog koj mus ua ke nraim xwb mas thiaj li tsis muaj teeb meem. Lawv txawm hais li no rau Vaj Kuab ces Vaj Kuab thiaj teb rau lawv tias ua li los ua li los mas. Txij li ntawd los Vaj Kuab mus txoj hauj lwm twg los yog mus txoj kab txoj kev twg, mus yos laij hav zoov hav tsuag ces cov kwv cov tij nyob rau hauv lub zos Haj Kawb no, lawv yeej tsis hais txog Vaj Kuab li lawm. Lawv tsuas tias yog ntawd poj niam nyuaj nyuaj li ces mus peb mus peb xwb, es peb tsis txhob hais nws li lawm. Thaum twg Vaj Kuab xav noj nqaij nas nqaij noog, xav noj nqaij tsiaj nruab nrag ces coj poj niam mus xwb no na. Thaum no nyob los muaj ib zaug, nyob rau puag tim lub roob Zawm Kom tid muaj ib lub qhov nploos mas nploos tuaj heev li. Leej twg mus ces yeej tau nqaij nploos coj los noj, leej twg mus los yeej tau nqaij nploos coj los noj. Vaj Kuab kuj mus yaum cov phooj ywg thiab cov kwv cov tij ntau zaus kom thov nrog lawv mus. Tab sis mas thaum no lawv kuj tsis pub Vaj Kuab mus lauj, lawv hais tias koj poj niam nyuaj nyuaj li, ces yog koj yuav mus koj coj koj poj niam mus xwb, ho nyob li ntawm peb ces tej zaum peb yuav tsis pub koj nrog peb mus, vim rau qhov tias koj nrog peb mus nyob tsam ntsis ces rov qab muaj teeb meem li qub. Ces lawv yeej tsis kam Vaj Kuab nrog rau lawv mus li lauj. Vaj Kuab xav xav, Vaj Kuab thiaj xav hais tias, ab, niag poj niam no nyuaj tag mus no ua rau cov kwv cov tij lawv tsis pub kuv nrog lawv mus lawm, ces muab no li cas los kuv yuav tau coj nws nrog kuv mus seb. Vaj Kuab thiaj li hais rau Vaj Kuab poj niam tias, koj niam, koj niam no nyaum nyaum thiab ua nyuaj nyuaj ces muab no cov kwv cov tij lawv tsis yuav kuv lawm. Tus nra kuv coj wb mus zov nploos rau puag tim qhov nploos nim no roob Zawm Kom puag tid na. Ces thaum no poj niam zoo siab hlo tias, lawv tsis pub koj mus ces zoo xwb tiag, txawm lawv tsis pub koj mus los kuv mam li nrog koj mus. Thaum no ces poj niam zoo siab hlo tsoov txhuv npaj khaub ncaws hnav npaj npaj no lawm ntag. Thaum poj niam npaj tau nkawd ib leeg ib lub nra ces nkawd thiaj li tau tawm kiag hauv zos Haj Kawb tuaj rau puag tim roob Zawm Kom lawm. Thaum nkawd tuaj mus txog rau puag tid ces ob nrhiav li cas los tsis pom lub qhov nploos lauj. Nkawd thiaj tau ua chaw pw no na, pw nyob rau ntawd. Hmo ntawd ces Vaj Kuab kuj mus tua tau ob peb tug nyuag nas coj los rau nkawd noj hmo thiab. Pw mus ntawd ib hmo tag kis Vaj Kuab thiaj sawv ntxov mus rov qab mus tua nas no. Yawg thiaj li mam li mus ntsib lub qhov nploos ntawd lauj. Txoj kab du lug xwb ntag, nploos mas npaum nkaus li yeej coob li coob xwb. Yog li ntawd Vaj Kuab thiaj rov qab los rau tom chaw pw tom no, thiaj li hais rau poj niam tias, koj niam na, pom lub qhov nploos tod lawm, npaj tso ib chim wb yuav mus zov. Ces thaum no niam Vaj Kuab los zoo siab hlo tias ua li los ua li los mas. Ces nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj nkawd ob leeg thiaj li mus zov. Nkawd mus zov ces nyob nyob txog ib tag hmo ces niam Vaj Kuab tsaug tsaug zog tas zog lauj. Thaum no Vaj Kuab thiaj tias, koj tsaug tsaug zog ces koj pw rau ntawm ko, es kuv mam li zov no. Ces niam Vaj Kuab pw ua qaj li ua qaj lauj, ua qaj mas qig qig qawg qawg xwb ces thaum no nploos hnov ces nploos tsis tuaj li lauj. Nkawd zov zov ib tag hmo dua thaj tsam li tias ntshe 2 moo rau 3 moo no, tsis tau tua nploos li ces Vaj Kuab npau taws, Vaj Kuab thiaj li tias, koj ua qaj dhau lawm, wb rov qab mus pw rau tom tsev lawm xwb no na. Thaum ntawd ces nkawd ob leeg thiaj li rov qab los pw rau tom tsev no ib hmo tag kis. Yog li ntawd nyob rau hnub ntawd Vaj Kuab thiaj li tau hais rau niam Vaj Kuab tias, koj ua qaj ces ib chim tsaus ntuj koj pw rau ntawm chaw pw ntawm no, es kuv mus zov nploos ib chim ib tag hmo dua no ces kuv mam li los nrog koj pw. Niam Vaj Kuab tsis kam li ntag, tab sis Vaj Kuab hais tias, koj yuav tsum tau pw na, vim rau qhov koj nrog kuv mus kuv kom koj nrog kuv zaum koj ho tsis zaum tsis tau. Koj pw no los koj ho ua qaj nploos tsis tuaj thiab ces koj pw rau ntawm chaw ntawm no. Sib hais sib hais ces niam Vaj Kuab cam tsis yeej Vaj Kuab lauj. Niam Vaj Kuab thiaj li txawm tias, ua li los ua li los mas, kuv mam pw rau ntawm chaw no, es koj mus zov tsuag tsuag ib chim ib tag hmo dua ces koj los na. Hmo no ces niam Vaj Kuab thiaj tau pw rau ntawm chaw no, ces Vaj Kuab thiaj li mus zov nploos nyob rau puag tom qhov nploos lawm na. Zov ib tag hmo dua Vaj Kuab kuj tua tau li peb tug nyuag nploos thiab. Thaum ntawd ces nim no niam Vaj Kuab pw rau tom no ces Vaj Kuab yeej tsis paub dab tsi li os. Vaj Kuab tsuas xav hais tias ntshe niam Vaj Kuab nws tseem tsaug tsaug zog rau tom no. Tua tau peb tug nploos no ces Vaj Kuab thiaj xav tias, o, tam sim no twb tau peb tug nploos lawm ces nqa mus rau tom chaw pw tso mus pw sab sab lawm thiab. Thaum no Vaj Kuab thiaj tau los rau tom chaw pw tom no ua cas los txog qhov cub tuag nti yeej tsis pom tsij tug taw rau qhov twg li. Saib kiag rau ntawm qhov chaw pw ua cas du lug tsis pom Vaj Kuab tus poj niam li. Vaj Kuab tsuas xav tias ntshe mus hav zoov lawm, Vaj Kuab los ntsaub tsuag tsuag taws cig, muab cov nyuag nploos tso rau ntawm sab qhov cub ntsaub tsuag tsuag taws cig ua cas nyob ntev ntev nyob thaj tsam li 10 nas this los tsis pom los. Nyob ntxiv mus 20 30 nas this los cas tsis pom poj niam los li thiab. Vaj Kuab thiaj li poob siab nthav tias npab ua cas poj niam mus xub tsuag no tsis kav tias yuav mus ntev npaum no pob ntshe os. Nws laj laj tos kuv, nws tuaj nrhiav kuv ntshe nws poob zoo rau qhov twg lawm lauj. Vaj Kuab thiaj txawm nim no tawm ib teg tsau yos nrhiav hu tej niag ntawd ob peb suab los kuj tsis pom niam Vaj Kuab nyob rau qhov twg li thiab. Thiaj muab Vaj Kuab rab niag phom coj los mus nta tuaj ib teg rau saum ntuj kom nrov, seb puas hnov niam Vaj Kuab los qhov twg los. Tua ib teg phom tag los cas ntsiag to tsis pom li thiab. Thaum no ces Vaj Kuab nyuaj siab lauj, thaum no mas twb tav thaj tsam li 2 moos ib tag hmo lawm na. Vaj Kuab thiaj tau rauv taws nyob rau ntawd ib hmos kaj ntug los cas tsis pom los li lauj, thaum no twb pom pom kev lawm. Vaj Kuab mam li saib kiag ntawm lub chaw pw rau pem toj ub, ua cas tib kab ntshav mas liab ploog tsw nyoos ntxiag ntawd rau puag pem lawm. Vaj Kuab mam li saib no hneev taw tsov ces nim no los laig rau ntawd puag pem lawm lauj. Thaum no Vaj Kuab thiaj paub kiag tias, Ub, nag hmo kuv mus lawm nws poj niam ua qaj ntshe tsov los nyas, ntshe tsov los muab kuv poj niam tom lawm los yog ua cas lauj? Vaj Kuab thiaj li poob siab nthav li no. Thaum no ces tsis qab siab kov tus nyuag nploos lawm lauj. Rau siab ntso taug ntawd rau pem thiab npaj rau rab phom tias mus seb puas pom muab poj niam tso rau qhov twg lawm xwb lauj. Thaum no Vaj Kuab thiaj li taug tsuag tsuag taug tsuag tsuag ntawd rau pem ib lub kwj ha no na. Mus txog rau pem lub kwj ha ces ua cas pom tsov muab niam Vaj Kuab coj mus tso tib pees rau pem, tsov twb muab tho plab tho hnyuv noj tag li lawm. Niam Vaj Kuab ces pw tib tug ntsej muag daj ntxiag rau ntawm ib lub hauv paus xyoob. Thaum no Vaj Kuab mus ntsia pom li no ces Vaj Kuab hlub kawg nkaus li. Thaum no ces twb yog tav su lawm thiab Vaj Kuab tsis pom qab yuav ua li txoj twg li lawm lauj. Vaj Kuab thiaj tau chim siab heev, Vaj Kuab quaj los kuj tsis los kua muag thiab. Xav qhov nim no cov niag poj niam tsis mloog lus los cas npau taws tag npaum li thiab. Xav tias yuav khiav los mus tsev tab sis yus niag poj niam ho tuag rau ntawd lawm. Ho yus ho yuav muab kwv los mus ib leeg xwb ho kwv tsis taus thiab lauj. Thaum no nyuaj siab dhau lawm ces txiav txim siab tias kuv yuav los mus tsev los tsam chim tsov rov qab los muab noj tag kuv ib hmo tag kis tuaj ces tsov muab noj tag lawm. Ho kuv ho yuav kwv mus los kuv ho kwv tsis taus thiab ces kuv txiav txim siab zov tua tus tsov no tso no na. Vaj Kuab thiaj xav tau li no. Thaum no ces nyob kiag rau ntawd muaj ib lub hauv paus xyoob loj loj tas zog nyob rau ntawd. Lub hauv paus xyoob ntawd mas loj loj thiab ntxhov ntxhov tas zog, Vaj Kuab thiaj li tho kev nkag rau lub hauv paus xyoob hauv. Muaj ib kiv nyuag xyoob ntawd ntsia ntsoov rau pem Vaj Kuab tus poj niam lub cev. Vaj Kuab thiaj li tau mus nyob kiag rau hauv lub paus xyoob hauv ntsia ntsoov zov zos, ntsia ntsoov seb puas pom tsov los qhov twg los xwb ntag no na. Tib nyuag pliag zoj thaj tsam li tias ntshe 4 moos rau 5 moos twb tsis tau tsaus ntuj no lawm raws li hais na. Ua cas tam sim hnov tsuj tsuj khaub puag tom kwj ha los lawm. Vaj Kuab xav zoj tias, Ob, tsis yog tsam no tsov twb los lawm los cas tsov los ntxov tag mus no. Muab kiag rab phom coj los taw kiag rau ntawm qhov khoob ntawd rau pem. Tib pliag zoj xwb ua cas tam sim pom tib tug tsov mas nkag ntxoov nyo tau los loj tsis loj lauj. Pliab qis nees tod los rau siab ntso ceev nrooj ceev nrooj los txog ntua ntawm tus poj niam. Cev kiag nplaig yaim kiag pem yaim kiag nrad tab tom yuav luag noj. Vaj Kuab thiaj li rau ntua rau ntawm qia ntsej tib teb ntawd mus ces ho ib nyuag xu zog nram hav ces teb ntawd phab caj dab. Tus tsov paj paws ntws ntawd nce roob puag pem lawm thiab lauj. Yuav tsaus ntuj lawm thiab tsis tau luag taug lawm ces yuav rov qab rau nram chaw pw los kuj tsis tau luag thiab ces lam nkaum rau hauv lub hauv paus xyoob no zov seb puas los ntxiv li cas lawm los tsam ho tseem tshuav ib tug thiab no na. Tab sis mas ho tag tib tug ntawd lawm ces yog nyob nyob ib hmo kaj ntug tag kis rov qab los rau puag nram chaw pw ntawm no mam li los ua mov nram no noj tag. Yawg mam rov qab mus rau puag pem ces yawg mam li mus taug tus tsov no taug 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 ntawd puag pem roob. Taug mus txog pem ces ua cas tus tsov mus tsis tau ces tus tsov txawm pheej mus tav tsaws tav tsaws tav roob tod lawm. Yawg thiaj li taug ceev nrooj cas ib pliag txawm hnov khaub nrov nrov tod tuaj lawm ntag. Thaum no ces mob mob tus tsov lub caj dab ces tus tsov pheej coj caj dab coj mus tshiav ntoo tshiav ub tshiav no ces pheej nrov zij zij zuag zuag rau ub rau no no na. Vaj Kuab paub kawg tias nyob rau tod lawm lauj, thiaj li lug zog puag nrad nce kiag tuaj mus tas kev puag tod thiaj mus ntis kiag tsob ntoo ces cas hnov tshiav ntoo ri ri ruaj ruaj ho tus tsov mas npau npau taws tod los no na. Vaj Kuab thiaj li txhos caug ntua thiab saib kiag ntawm ib sab ntoo ntawd rau tod. Tus tsov ces los ces tshuab plig plig pliag pliag ho cev nplaig mus yaim los tsis tau muab coj mus tshiav ub tshiav no ntshav mas liab pes vog rau ub rau no los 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 yuav luag txog Vaj Kuab. Tshuav ntshe thaj tsam li tias ntshe xya yim mev lawm xwb ntag no na. Vaj Kuab mam li rau ntua rau lub ntsuab pliag ces tib teb tib zaj phom tam no peb lub mos txwv ya mus ces nkag tag nrho tus tsov lub paj hlwb. Pom tus tsov tib tshoom tshij xwb nrov kuj luag no rau puag nrad lawm no. Thaum ntawd ces Vaj Kuab tshee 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 thiab nyob rau ntawd mloog cas nrov kuj luag nrad cia li ntsiag to nrad lawm. Yog li ntawd ces Vaj Kuab thiaj li tau taug kiag ntawd rau nrad, mus txog nrad ces huab tuag tib tug mas loj tsis loj tsav tes tsav taw nqug nrad. Vaj Kuab npau taws dhau lawm, Vaj Kuab thiaj li pawj kiag laij luab tib nyem phom ua nws kaum tawm lub mos txwv ntawd ya nkag tag nrho tus tsov lub plab. Vaj Kuab muab kiag lub xav xaws ntawd hle pov tseg, muab kiag cov hauv duav coj los ntsaws kiag rau ntawd ces rov qab los puag tom Vaj Kuab tus poj niam tom no ces yoov twb nteg nteg qe rau twb tsw si tsis tsawg lawm, rau qhov tias twb tau ob hnub lawm ne. Tsis pom qab ua li cas Vaj Kuab cia mus txiav kiag tau ib co nplooj tsawb coj los npog rau, thiab mus txiav tau ib co ceg xyoob coj los mus tsuam rau xwb ces Vaj Kuab hais rau tias koj nyob twj ywm nawb, kuv mam li mus hais kom lawv tuaj nrog kuv tuaj kwv koj na. Yog li ntawd ces Vaj Kuab cia li rau siab ntso los mus tsev lawm lauj. Nyob rau lub niag chaw pw no ces Vaj Kuab yeej tsis los, Vaj Kuab cia li lav roob lav hav lav roob lav hav rau puag tim zos Haj Kawb tim no. Los txog tim no ces twb yuav tsaus ntuj mam li los hais rau tej kwv tej tij thiab mam li los hais rau tej neej tej tsa ces lawv mam sawv daws sib tham sib sab laj txog txoj kev uas yuav mus kwv Vaj Kuab tus poj niam no lawm xwb. Thaum no lawv thiaj sib sab laj tau thaj tsam li tias ntshe xya yim leej no lawv thiaj tias hmo no tsaus ntuj lawm ces ua li cas los tag kis tso no na. Ces tag kis kaj ntug lawv mam cuab tib ntxo nrog Vaj Kuab thiab lawv sawv daws tuaj mus txog puag pem no ces Vaj Kuab tus poj niam ces tib tug ob ob twb yuav lwj li lawm ntag. Lawv lam muab tej nyuag khaub hnab tsaj khaub pam coj los mus kauv, ces lam muab kwv coj los ua dab qhua vim rau qhov tias tseem tshuav neej tshuav tsav thiab no na. Lawv muab kwv coj los txog rau tim zos no ces tib tug niag twb lwj lwj tsis tsawv lawm ntag. Lawv mam li coj los ua dab ua qhua coj los mus tha tag coj mus pov tseg. Txij kiag li ntawd los cov poj niam Hmoob thiaj li nyoo thiaj tsis ua niam Vaj Kuab lawm. Cov caum caum txiv ces lawv kuj nyoo hais tias, Ub, ua ntau mas ntshe npag twg yuav ua li niam Vaj Kuab xwb ntag no na. Ces lawv thiaj li cav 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 niam Vaj Kuab lub moo mas los mus nrov ntev loo tau thaj tsam kaum tawm lub xyoo tom qab no mam li tsis nco qab cav lawm. Ces nyob li txoj no no los kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg txij li no thiab xwb.